Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Апандемиа иадҳәало аҭагылазаашьа инамаданы Краснодартәи атәылаҿацә Аԥсны агуманитартә цхыраара анаҭеит. Ажьырныҳәа 6 рзы 3000 тонна чашыла вагонла Аԥсныҟа иҭаргалеит. Ацхыраара аҟаҵара ӡбан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор Вениамин Кондратиеви реицәажәара ашьҭахь. Иҭагылоу ачашыла рызшахоит Аԥсны раион цыԥхьаӡа еиҳа ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа. Хаҭала Краснодар атәылаҿацә агубернатор иахьа иҟоу Вениамин Кондратиев иусуратә визитла Аԥсны данаҟаз, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи иареи реиқәшәараан убри изы нас аус рыӡбеит, егьырҟарҵеит. Иахьа гуманитартә ҳасабала Аԥсны ауаа ирыцхраартә еиԥш иҟоу ковид аҭагылазаашьа, ачымазара аҭагылазаашьа апроблемақәа иҟахырҟьаны 3000 тонна ачарыц убысҟан, нас, Урыстәыла атәыла аҿацә ахьӡала Аԥсны ҳамҭас гуманитартә ҳасабала иаиҭарц. Нас анаҩсан, нас, ара ачарыц аус адулага злаҳамам ала, нас, Аԥсны Ахада идҵарала Краснодар ҳаҟан, убри ачарыц аҭыԥан 3000 тонна ачашыла абри ишыжәбо еиԥш, абас Аԥсны ауааԥсыра ирыхәартә еиԥш, ирызшазартә еиԥш, абас иаарҭеит. Иахьа аара иаҿуп, ари ҩымз-хымз изыдхало усуп, 3000 тонна ачашыла маҷӡам, зхаҭабзиара ҳараку чашылоуп, ҿыц ачарыц аахәан аус адуланы ачашыла иҟарҵаз ауп убри аҟынтәи араионқәа рахь иаҳшоит. Иахьа уажәраанӡа 14 вагон ачашыла аахьеит, зынӡак, нас, 15-20 рҟынӡа, нас, 3000 тонна зкуа вагонк 67 тонна ачашыла ҭоуп. Очамчыра араион х-вагонк раҳҭахьеит, Гәдоуҭа х-вагонк раҳҭахьеит, егьырҭ араионқәа ҩба-ҩба. Ажәакала, ари ачашыла ус змазара маҷу, ма ирымақәоу список адагьы ауааԥсыра, нас, араионқәа ирдыруазарц ҳҭахуп, ақыҭа аиҳабацәа неин иргоит, изылшо иахьынӡа ҭаацәарацыԥхьаӡа инеиртә еиԥш, нас, абри иҟарҵаз акциа, гуманитартә акциа, зегьы ирныԥшыртә еиԥш, абас изҭаху зегьы роуртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ари, нас, ҩымз-хымз рыла иара ачашыла зегьы Аԥсны иаараны иҟоуп, зегьы-зегьы ари аҭира иазкӡам, ачаӡрахь иҟоу акәӡам, иара ишчашылоу ауааԥсыра, анхацәа зегьы ирызшаны, нас ақалақь аҟынгьы, ақыҭақәа аҟны еиҳарак абас ирызшаны иҟалоит абри ачашыла. Иахьа илымшироуп Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа лымшира лыдиныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Шәара шәыбжьы даҽаӡәы ибжьы иалаҩашьом. Миллионҩыла ауаа агәырӷьара рзаанагоит. Шәара шәҿырԥшыганы шәрымоуп амузыка аҟазара знапы алаку зегьы. Шәықәгыларақәа ахәаԥшыҩцәа аршанхоит, асцена дуқәа шәнапахьы иаажәгахьеит. Шәыԥсадгьыл ахь иаашәырԥшуа ахӡыӡаара шәыжәлар ахә ҳаракны иршьоит, бзиа шәырбоит. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәеи иҿыцу аиааира дуқәеи. Абылрақәа, амцакрақәа, амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара, аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳтәылахь иаауа асасцәеи амашәыр рацәыхьчара, урҭ реиқәырхара. Абарҭ зегьы рнапы иануп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Иаҳхысыз 2021-тәи ашықәс аҵыхәтәантәи жәымзтәи аихшьаалақәа ҟаиҵеит аусбарҭа анапхгаҩы Лев Кәыҵниа. Аминистр иара убасгьы дрылацәажәеит раԥхьатәи рыпланқәа. Иприоритет хаданы рҿаԥхьа иқәгылоуп аҭакԥхықәра зцу азанааҭ аҿы аиқәырхаҩцәа рдыррақәа реизырҳара. Убри инамаданы иӡбо азҵаарақәа рацәоуп. Иарбан зҵаарақәоу, насгьы иарбан еиԥыларақәоу аминистрра имҩаԥнагаз, шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭаҿ. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациа Донбасс иаҭааит. Ааԥхьара ҳхы иархәаны, убри азы азҵаара шьҭаҳхит, ҳанцо убрахь ахәыҷқәа абри иаҳа, нас, абри детский дом ҳәа иашьҭоу аибашьраан зҭаацәа ҭахаз, насгьы зани заби змамкәа иҟоу ахәыҷқәа, дара рҿы анеира ҳамҭақәак рзыҟаҳҵап, абрантәи амандаринақәа, нас аӡыхаа, абас еиԥш еиуеиԥшым аҳамҭақәа рзыҟаҳҵап ҳәа, насгьы абри ахәыҷқәа ДЦПшник ҳәа изышьҭоу, убырҭгьы ҳарҭаарц, убри азы аԥҟара шьҭаҳхит. Аԥснытәи аделегациа аиқәырхаҩ имш инамаданы Донецки Лугански имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит. Иара убас русутә визит иалагӡаны ақалақь Шахтиорск иҟоу ахәыҷтәы ҩны иаҭааит, аҳамҭақәагьы рзыҟарҵеит. Раԥхьа Донецк ҳнеит, даара ибзиан гәахәарыла ҳрыдыркылеит, ДЦПшник ҳәа изышьҭоу урҭ рҿы инаҳгаз даара еигәырӷьеит аҳамҭақәа. Дара убра аус зуа, убри амаҵ азызуа, ирхылаԥшуа, даара ргәы иахәеит, даара ҳаицәажәеит, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы аус шеидаулартәу, иҳалшо ахәыҷы алацхраара шыҟаҳҵо, абарҭқәа еибаҳҳәеит. Уи анаҩс ҳдәықәлеит Луганскҟа. Уагь иара убас, урҭ уа ҳахьыҟаз зынӡа ихәыҷқәан, иреиҳаз ҳәа ҩышықәсеи, ҩбеи хԥеи рҟынӡа шықәса зхыҵуаз ракәын. Ҳнеира урҭгьы, ҳәарас иаҭахузеи, даара ргәы иахәеит, зегь даараӡа пату ақәырҵеит. Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит Донбасстәи рколлегацәеи дареи реимадареи русуреи рзы аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа ишрылацәажәаз. Донецк, Луганск ақалақьқәа рҿы ҳахьыҟаз, убра ҳаратәи ҳколлегацәеи ҳареи аицәажәара ҳаман, аус шеицаауша, аԥышәа еимдарақәа дара рахь есышықәса даргьы ҳара ҳашҟа иаауеит, ҳаргьы дара рахь, аԥышәарақәа мҩаԥаагоит, убри аҩыза азҵаара ҳамоуп, абри ашықәс ҳазҭалаз иналагӡаны, 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа убрахь рышьҭра. Ҳара абра Тҟәарчал иҳамоуп ашахтақәа, урҭ аус руӡом, аха ашахтаҿи аҳаԥқәа рҿи аусуцәа аԥышәа змоу имаҷуп. Уи ашахтеи арацәа ахьыҵыргои аҳаԥи узеидкылом, аха инаҵауламкәа иара аҳаԥ аҟынгьы аусура аԥышәа аҭахуп. Убри азыҳәаны убрахь исышьҭырц сҭахуп, нас гәыԥҩык, убра аԥышәа роурц, иахәаԥшырц, еиҳарак ҳгәы зҭынчым ишәарҭарас иаҳбо ашахтқәа ркуп, аха ахәыҷы дыҟоуп, даҽа, иара ашахтқәа аӡы зҵоу ыҟоуп, ҳаԥхьаҟа ишыҟало ҳаздырӡом, ҳара ҳазхиаӡам уахь аусура, уҩыза аусурақәа рымҩаԥгара. Убри азыҳәаны заанаҵы ҳаиқәшәазарц азы убра џьара гәыԥк еиҿкааны, убри аганахьала аус азааурц ҳәа абри ԥшӡала абри ашықәс убри аҩыза аус ҳгәы иҭоуп, даара иаҭахуп ҳәа азаҳшьоит. Аҵыхәтәантәи жәымзтәи аихшьаалақәа рыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы амцакрақәеи абылрақәеи рзы ахҭысқәа 822 ашәҟәы иҭагалоуп. Амцакрақәа раан хәҩык рыԥсҭазаара иалҵит, аӡәы деиқәырхоуп. Ус ҳахәаԥшуазар, сынтәа Анцәа ҳихьчеит, абнақәа рганахьала амцакрақәа уиаҟара иҟамызт. Амшгьы иара аԥсабара ахы бзианы, ус уҳәар алшозар, имҩаԥысит, избанзар амшцәгьа, амра, аԥхарақәа, амш бзиақәеи абас инеихәаԥшны абас иааиуан, убри аҟынтәи абна амцакрақәа уиаҟара иҟамлеит. Ԥыхьа ҳаԥхьаҟа имҩаԥысхьоу ашықәсқәа раан даара аџьабаақәа ҳнарбеит, ишыжәдыруа еиԥш, абнақәа ирацәаны амца ркын, уи аҩыза сынтәа иҟамызт. Аха ахьҭа аныҟала, аҩнқәа даара иблыз рацәоуп. Уигьы ҳара ҳазлахәаԥшуала, излагәаҳҭо ала, еиҳараӡак изыхҟьо абри иара иахәҭоу ацымныҟәароуп. Аҩны ахьҭа аныҟала, рхала еизго арԥхага маҭәарқәа, иара аҳәынҭқар иҭижьуа иақәымшәакәа иҟақәоу, насгьы убырҭ ирзычҳаӡом абарҭ ацәаҳәақәа, убри иахҟьаны амцакрақәа рацәаны иахьыҟалаз ыҟоуп, зыҩнқәа блаз ыҟоуп, абарҭ мызкы ҩымз иаалырсны абри ахьҭақәа аныҟала, даара иӷәӷәаны аԥхасҭа роуеит. Ҳара иахьынӡаҳалшоз, ақыҭақәа рахьоума, ақалақь аҿоума, зегьы ателехәаԥшралоума, иҳалшоз ала иҳаҩуан, ираҳҳәон, иахьагьы убри ааԥхьара ҟаҳҵоит, ҳрыҳәоит, шәгәышәҽаныз, аҩны игәашәҭ, ахыбра зеиԥшроу, ацәаҳәақәа шымҩаԥго, акыр шықәса зхыҵуа, иԥсахтәу шыԥсахтәу, иашоуп уи, нас, зегь рылшара еиԥшым, аха егьа ус иҟазаргьы, уи иаҳа иуԥсахра имарианы уалҵуеит, нас, ҳәарас иаҭахузеи, ашықәс ҿыцха аҩныда, нхарада, нас, уи даара рыцҳара ӷәӷәоуп. Ҳтәыла иахьаҵанакуа аӡқәа рҿы иҟалаз амашәырқәа ртәы ҳҳәозар, 19-ҩык ӡы ааҟәрылеит, 17-ҩык еиқәырхоуп. Иӡы ааҟәрылаз хҩык рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара азалмыршахеит. Сынтәа ирацәан аԥсшьаҩцәа, уи даара ибзиоуп, нас аҳәынҭқарра иахәоит, ҳәарас иаҭахузеи, аха уи ҳара даара ҳџьабаа аус ацнаҵон. Амшын аганахьалагьы даҽа шықәсык еиԥшымкәа аӡы иаҳцәагаз ыҟоуп. Уи иара иамоуп, иара ахатәы изыхҟьаз азҵаарақәа. Ара маҷк дара рхымҩаԥгашьа иахҟьаз еиҳараӡак, избан акәзар, аԥсшьаҩы ауаҩы иаҳа ихы даҽакалашәа имҩаԥигоит, уиаҟара игәаҽанызаара ирмаҷуеит, убырҭқәа ирыхҟьаны амашәырқәа рацәаны иҟалеит. Аԥсны ашьхақәа рҿы акәзар, жәымзы ирылагӡаны еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирықәшәаз 72-ҩык ацхыраара рыҭан, 37-ҩык еиқәырхоуп, хҩык рыԥсыбаҩқәа ԥшаан, аӡәы хабарда дыбжьаӡит. Ашьхарахь иныҟәо иҟоуп убри аҩыза, нас урысшәала иуҳәозар, амаршрутқәа, амаршрут ҳәа изышьҭоу уи аҩыза макьана Аԥсны иалхны, иара ишақәшәо убри ацәаҳәа иахьныҟәо, ишақәнаго иҟаҵаӡам. Уи аамҭа аҭахуп, уи аус адулатәуп, уи ахарџь ацуп, атуризм аганахьала дара ишьақәырӷәӷәаны ирымазароуп, уи иахьныҟәо аԥсшьарҭақәа ыҟазароуп, амца ахьеиқәырҵома, дара лагер ҳәа рыԥсы ахьеиҭаркуама, уи иацу акәамаҵамақәа рацәоуп, уи зегь макьана иҟаҵаӡам, абас цәаҳәала инаҵшьны абас еиқәшәоуп ҳәа цәаҳәак рныҟәарҭақәа ыҟаӡам. Аха арантәи еицәажәаны, ара зхала иӡбаны иааганы, џьара уи нас еиҳараӡак абизнес иатәуп, ирыман ашьха еиқәа ицоит, уажәытәи амаршрут ҳәа изышьҭаз уи даара ишәарҭоуп. Нас убри иахҟьаны ҳара агәамҵрақәа ҳазцәырнагоит, урҭ ирышьҭалатәуп, ҳара дара ахьыҟоу ҳаздырӡом, шаҟаҩы уааҟоу ҳаздырам. Убри ихҟьаны ари ашықәсгьы акыр аџьабаа рбеит ҳаҷкәынцәа, аиқәырхацәа ашьха аҩныҵҟагьы иҟоуп, уа иҭахақәазгьы, иҳазымԥшаазгьы, иахьагьы иахьыҟоу ҳзымдыруа, убри рзы аҭагылазаашьақәа ыҟан ари ашықәсы. Аха иара ус иазгәоуҭозар, нас ицәгьамкәа имҩаԥыст, избан акәзар, ари аҟара аԥсшьацәа ахьымҩахыҵыз, абри зегьы еиҿурԥшыр, ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарас иаҭахузеи, арыцҳароуп нас ауаҩы данҭахо, аха егьыс иаауаз аԥсшьацәа даара иргәарԥханы, ҳаргьы ҳацхыраарагьы, насгьы ҳара ҳаиқәырхацәа рхымҩаԥгашьа, рацәажәашьала иахьрыцхраауа даара ргәы иахәаны, иахьагьы иҭабуп ҳәа ҳазҳәаз даара ирацәаны иҟоуп. Аҵыхәтәантәи жәымзтәи аихшьаалақәа рыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиқәырхаҩцәа амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы, хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 200 инареиҳаны аусқәа нарыгӡеит. Иара убас аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә усбарҭа аусзуҩцәа ковид-19 зыхьуаз 35-ҩык ачымазаҩцәа Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь инаргеит, 10-ҩык Краснодартәи атәылаҿацәахь иргеит. Ашықәси ашықәси еиԥшхаӡом, ари ашықәс иааидкыланы уазхәыцуазар, ашықәс даара ихьанҭаз шықәсын, избан акәзар, еиҳарак абри ачымазарақәа ирыхҟьаны аусутәқәа рацәан. Ҳәарас иаҭахузеи, Минздрав урҭ дара русқәа дара инарыгӡон, аха ҳара ҳганахьалагьы ацхыраара иҟаҳҵоз маҷӡамызт. Ҳара, шәара ишыжәдыруа еиԥш, иҳамоуп амедицинатә гәыԥ, урҭ иара абольницаҿы абри красная зона ҳәа урысшәала иуҳәозар, аус ахьируан, насгьы ҳара ҳфельдшерцәа урҭгьы ацхыраара еснагь иҟарҵоит иахьагьы. Насгьы аҭел иаслон лассы-лассы ҳа ҳашҟа, ачымазцәа ргароума, раагароума, насгьы иара Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, Урыстәылаҟа ргароума, иахьынӡаҳалшоз, убри аус адаулон. Даара ирацәаны убри аганахьала ҳаусуцәа аџьабаа рбеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа еиуеиԥшым ахҭысқәа раан ацхыраара ҟарҵоит азы, дара рхаҭагьы ашәарҭара ианҭагылоу ыҟоуп. Убыс иҟалоит зны-зынла аҭагылазаашьа иҭынчны, абри ирымҳәо штатный ҳәа, нас, иаабац аус, аха ашьхараҿоума, амшын аҿоума, убри рзы аҭагылазаашьа уақәшәар ҟалоит, иара аиқәырхаҩ иара иеиқәырхашьа ҳамашьҭало аҭагылазаашьақәа аныҟало ыҟоуп, аха уи ҳара ҳмаҵуроуп, ҳа ҳусуроуп азыҳәан, Анцәа иҟынтә абас инарҭбаан, ишәарҭара ӷәӷәак ҟаны уи аҩыза ыҟам. Еиҳарак аӡаҿы, еиҳарак амшын аҿы лассы-лассы иҟоуп ахҭысқәа, ауаҩы иеиқәырхараан, ацәқәырԥақәа аныцәгьоу, насгьы иара убри знапалакым ацхыраара аныҟарҵо, урҭгьы даара ишәарҭоуп. Ара Аԥсны зегьы, нас, еиҳараӡак аҿар ацхыраара азыҳәан дара ргәаҳәарала ацхыраара аныҟарҵо ыҟоуп, аха уи зегьы иудыруазароуп, аԥышәа амазароуп. Аминистрра иатәу атехника ҷыда акәзар, иҳамоу ҳахылаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит Лев Кәыҵниа. Иахьатәи аҭагылазаашьа ала иҳамоу амцарцәага амашьынақәа аус рыдаулоит, ацхыраара аҳҭоит, ус иҿыцу ҳәа макьана урҭгьы дара хәыла-ԥсала ус имариаӡам, ихьанҭоу амашьынақәоуп, аус еснагь ацхыраара аҭахуп, уажә ишыжәбо зегьы рыхәқәа халеит, хәыҷык ихьанҭан, аха аҳәынҭқарра даара иҳацхрааит, зегьы уажәы атехника араионқәа аҟны зегьы иҳамоу, зегьы еиқәшәоуп, ацәгьарак анцәа иҟаумҵан. Нас иҟалоит зны-зынла амашьына, атехника техникоуп, зны акы-хьак ыҟоуп, ҳанахьымӡо ыҟоуп, избан акәзар, ара џьара маҭәа иара иагу акы аухозаргьы, уигьы аԥара иазыԥштәуп, уа иара иамоуп, иара акәамаҵамақәа, аха ҳара уигьы аҭагылазаашьа азыҳаԥшааит, зны ус ҳрацәажәон, ирымаҳхуеит, нас қьаадла еиқәыршәаны ишакәхалакгьы макьана ус ҳааиуеит, иахьатәи аҭагылазаашьала ҳатехника еиқәшәоуп, иара сык аургьы, нас амцакрақәа анцәа иҟаумҵан, ирласны ҳацхыраартә убас иҳамоуп аҭагылазаашьа. 2021-тәи ашықәс азы Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рахь 11-ҩык шьҭын, раԥхьаӡа акәны ҩыџьа ҳтәылауаа Иарославтәи аҳәынҭқарратә амедицинатә университет иҭалеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны 46-ҩык аҵара рҵоит Урыстәылатәи аҵараҵарҭақәа рҿы, нас ҳара ҳусура аганахьала. Ҩыџьа аҳақьымратә, Иарославль ақалақь аҿы убра аҵара рҵоит урҭ аҳақьымцәа, ҳара абри ахәышәтәырҭа еидкыла иҳамоу аҿы ҳаԥхьаҟа, нас уи есышықәса сынтәа ҳалагеит, есышықәса ушьҭа рышьҭра ҳалагоит уахь аҵарахьы. 51-ҩык аҵара дуқәа ирылга, аҵара, нас ҳара ҳганахьала иреиҳау аҵарақәа ирылган иааз ыҟоуп. Есышықәса иҳашьҭуеит, насгьы ҳара игәаҭаны, иарбан раиону, нас ԥшьынтәара иаҳашьҭуа, нас апенсиахь ицо ҳәа, нас урысшәала иуҳәозар, убырҭ рхаҭыԥ аҿы аҵара иаҵаҳааӡоит, нас иаауа убырҭ рҭыԥ ныркыло. Лев Кәыҵниа ҳазҭалаз ашықәс ҿыц Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ашықәс ҿыц еснагь иҳанаҭоит агәыӷра ҿыцқәа, Аԥсны жәлар сара исҭахуп ирзеиӷьасшьарц аҭынчра, иацәқәнугазааит амашәырқәа, ҳара ҳусура уиаҟара ирҭахымхааит, избан акәзар, ажәлар ҭынч гьамала инхароуп, гьамала инхартә, инҵыртә аизҳара Анцәа ириҭааит, ҳнапы еикәыршаны ҳҳәынҭқарраҿы ибзиа ибаны, пату еиқәҵаны ҳанхартә алшара Анцәа иҳаиҭааит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, амашәыр алыԥха шәымазааит, ашәарҭара зцу ахҭысқәа шәыԥсҭазаара иацәыхаразааит. Амра Зарандиаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа мацара. Еиуеиԥшым афымца еихшарҭақәа рҟны мышкы 30-нтә ианыԥхасҭахо ыҟоуп. Раион цыԥхьаӡа, қыҭа цыԥхьаӡа урҭ рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәоуп. Изакәантәым амаинингқәа рҿакреи, есыҽны изызҳауа ақәыӷәӷәарақәеи афымцалашара аҭагылазаашьа дыруадаҩуеит. Убри аан ауааԥсыра фымцалашарада иаанымхарц азы Амшын Еиқәа фымцамч аспециалистцәа аџьабаа рбоит. 2021-тәи ашықәс мариамызт. Ирацәоуп имҩаԥгаз аусурақәа, иахьагьы аремонт усурақәа шцац ицоит. Ажәабжь иацылҵоит Гәыгәыца Ҩарданԥҳа. Пламенный и тяжёлый. Именно таким был уходящий 2021 для энергетиков республики. Причина бесконечных аварий — загруженность сетей. Слово «нагрузка» в последнее время практически не сходит с уст работников «Черноморэнерго». Только в одной столице за один день случались более 30 поломок в сетях. К изношенности линий и огромным нагрузкам в этом году добавилась и непогода. Летом 2021-го было несколько смерчей и ураганов. Кстати, из-за ударов стихии пострадала и одна из главных линий, через которую обычно осуществляется переток электроэнергии. По стихии была повреждена линия ВЛ Псоу 220 киловольт. Своевременно мы смогли восстановить эту линию. Тот переток, который получаем с Российской Федерации, могли осуществить, обеспечить. Переток из России в Абхазию поступил 18 декабря. Однако из-за больших нагрузок от графика веерных отключений отказаться не удалось. На подстанциях, питающих некоторые районы, не хватало мощностей. Чтобы улучшить ситуацию, энергетики сутками проводили работы на подстанциях Сухум-1, Сухум-2 и других. Устанавливали дополнительные трансформаторы, благодаря чему удалось достичь положительных результатов. По станции Сухум-2 110 киловольт увеличили трансформаторную мощность на 10 мегаватт, и при этом отключение от нагрузок на сегодняшний день сняты. Нагрузки с одной подстанции на другую подстанцию перебрасываем, переподключаем, и при этом, вот, если недавно заметили, последнюю неделю, в принципе, ограничения, в частности, в некоторых местах, сняты. Ремонтные работы для улучшения энергоснабжения проводились во всех районах республики в течение 2021 года. Они не прекращаются и в праздничные дни. Главное — улучшить состояние линий и обеспечить население светом. Они уже не выдерживают сечения этих кабелей, выходят из строя, где-то пожары происходят, люди обесточиваются. Мы улучшаем линии 6-10 киловольт состояние, и трансформаторные мощности приходится увеличивать на местах, где у нас перегрузы происходят, в частности, 10 на 0,4 киловольт, и к нему кабельное хозяйство. От воздушной линии Аджгвара питается электричеством большая часть республики. Здесь в данное время ведутся подготовительные работы по замене линий. Покраска опоры полностью завершена, подготовлены площадки для разматывания провода, для подвески провода. К замене новых линий специалисты приступят уже в конце января. Примерный срок работ — 3 месяца. В то же время продолжается работа по приобретению и установке приборов учета. Мы приобрели 1200 приборов учета, и уже установлены 160 штук. После праздника приступаем к этим работам. Приборы учета пока установят в тех местах, где были проведены ремонтные работы на линиях и сетях, а именно в некоторых районах столицы. Если говорить о собираемости платежей за потребленную электроэнергию, в 2021 году она увеличилась всего лишь на 3-4%. Это при том, что цена за электричество составляет 40 копеек за киловатт-час. Из-за низкой собираемости у энергетиков нет возможности приобретать необходимые материалы и оборудование для устранения последствий бесконечных аварий. Население реагирует очень болезненно, но и при этом мы стараемся это все своевременно отреагировать, устранить все те неполадки, которые произошли на местах. Увеличиваем сечение проводов, и при этом в связи с такими нагрузками они не выдерживают, просто-напросто не выдерживают. Подводя итоги, Тенгиз Гирджинба отметил, что уходящий год был необычайно тяжелым для энергетиков страны. Он добавил, что работы по улучшению энергоснабжения республики ведутся круглосуточно, без праздников и выходных. Гугуца Вардания, Тимур Гогохия, Абхазское телевидение. Ԥхынҷкәын 21 инаркны Аԥсны Урыстәылантәи афымцалашара аиуит. Аха астанциа маҷ Аҟәа 1 иамоу ақәыӷәӷәара ду иахҟьаны аҳҭнықалақь аҿы аамҭа-аамҭала алашара арцәара иалагеит, абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа фымцамч. Алашара дырцәалоит анаҩс иааго аграфик инақәыршәаны. 17 сааҭ инаркны 18 сааҭынӡа Аҟәатәи иаарту аинститут иахьаҵанакуа. 18 сааҭ инаркны 19 сааҭынӡа Имам Шамиль, Иордан, Амҷба рымҩақәа, авокзал иахьаҵанакуа. 19 сааҭ инаркны 20 сааҭынӡа Сухумприбор иахьаҵанакуа, Ҷанба имҩа, Депо иахьаҵанакуа, Аԥошьҭатә мҩа. 20 сааҭ инаркны 21 сааҭынӡа Семерџьиев, Мери Аҩӡыԥҳа рымҩақәа, ақалақь Агәы, 18-тәи афидер. 21 сааҭ инаркны 22 сааҭынӡа Наӡаӡе лымҩа, Ажәытә ҳабла, Личкоп кинопрокат иахьрыҵанакуа. 22 сааҭ инаркны 23 сааҭынӡа ақалақь Агәы, 28-тәи афидер, Аҟәатәи аихамҩа араион. 23 сааҭ инаркны 24 сааҭынӡа Иашҭхәа аинтернат иахьаҵанакуа, Титов имҩа, ауараш зауад иахьаҵанакуа. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Незадолго до наступления новогодних праздников в городе Гал сотрудники уголовного розыска МВД и Галского отдела милиции задержали Тимура Зухба, у которого обнаружили и изъяли шесть прозрачных полиэтиленовых пакета с сильнодействующим наркотиком особо крупный размер. Зухба, взятый с поличным, отпираться не стал и поведал правоохранителям историю приобретения метадона. Оказалось, что готовую для розничной продажи партию наркотика общим весом свыше 8 грамм изначально приобрёл житель Гала Мурман Леманджава. Известный в криминальных кругах как вор в законе Мурман Гальский прикупил наркотик не для собственного удовольствия, а с целью его дальнейшей перепродажи. Ну, я брал здесь, в Гале. В городе Гал. У кого, поясните, пожалуйста? Ну, там, короче, Мурман взял, там женщина была какой-то, вот он его брал. Подождите, Мурман поконкретнее, Мурман какой? Леманджава. В день покупки наркотического средства Мурман Леманджава договорился с Тимуром Зухба о его дальнейшей перепродаже и за 150 тысяч рублей передал ему 4 с лишним грамма метадона. Оставшуюся часть наркотика, которую также планировал перепродать, Мурман Леманджава оставил у себя дома. Но осуществить задуманное и реализовать свой план обогащения не успел, так как метадон изъяли сотрудники милиции. В производстве следственной группы отдела внутренних дел по Гальскому району находится уголовное дело, возбужденное 26 декабря 2021 года в отношении Зухба Тимура Владимировича и Леманджава Мурмана Валикоевича по признакам преступления, предусмотренного пунктом в части 3 статьи 224 Уголовного кодекса Республики Абхазия, квалифицирующим признаком которого является незаконное приобретение, хранение и сбыт наркотического средства в особо крупном размере. В ходе предварительного следствия установлено, что Леманджава Мурман Валикоевич приобрёл наркотическое средство метадон в особо крупном размере с целью сбыта, после чего по предварительному сговору с Зухба Тимуром Владимировичем осуществлял сбыт наркотического средства метадон в особо крупном размере. 31 декабря 2021 года судом Гальского района удовлетворено ходатайство органа предварительного расследования об избрании меры пресечения в отношении подозреваемых в виде ареста сроком на 2 месяца. Зухба и Леманджава заключены под стражу. 5 января текущего года Зухба Тимуру Владимировичу предъявлено обвинение в незаконном приобретении, хранении и сбыте наркотического средства метадон в особо крупном размере. 6 января текущего года аналогичное обвинение предъявлено Леманджава Мурману Валикоевичу. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-8, ҽынла 13-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.